Ase, chalo. Oh, nei, naam ki asile? Maiki para kamai. So, family members, aji etia apni khan sob manu para jane, etia moi la sathi, Tinglem Konyak, tai etia call korise, tai etia hotel te ase, enia tuli par kurina jai ase, enia koise, etu karne tai ke ekbar log kuribo enia hoina, etia around kiman ase, 9:41 ase. To tai ke jai kena tai logote log kura laga kata ekta apni khan logote dikhai dibole ase, etu karne rukhi thakibo de. Hoi, hoi, so guys, aji koa nishina pungjise, enia hoina, etia Mister Tinglem Konyak logote rukhi kena ase de. To tai to Chakpa te ja laga ase na? Yes, Chakpa jai nai. Chakpa te ja to ki karne jaise apni? Etu patient ekta lagise, ekdum serious patient ekta na. Hoi, hoi, hoi. To takhan mati kena it has been like month nishina bi hoi jai ase. To osonde ni pongjibo pari ase. Etu video tu loi na ase and ready kurina kali tu update kuribo naki bhabna kuri ase. Hoi, viewers khan ke ki kobole mon ase, matlab apni release kuribole ase na kali, etu karne rukhibo karne koi dibi. Yes, moi to Chamre la family members khan. First of all, tuli te ahile tai ke yad kuri thake, moi jaga jaga te par buli bi na rukhile bi tai ke call kore. So aji bi rati te yate rukhi ase. Tai ke call kurile direct ahi jaise. So bishi comfort lage na friends khan enia log pa na. Aro kali release kuri ase Chakpa laga. Bishi serious patient ekta ase. So I do request, ami khan bi moi la channel te ekbar visit kuri kena nichu ke blessing thaka share kura toh tai bi blessing ase koina etu koi dibo. Aro Mokokchung te Utsul logote kali apni ekta release kurise, upload kuri dise. Etu bishi eni mon te bi joise de. Na, enia apni duijon communication enia bhal thaka laga toh apni ki years te thakise etu Mokokchung te? Yes, 2008, 2008 ase, sorry. 8, 8. Acha, acha. 2008 para shuru kurina, tate bohi kena 5, 6 years bohisu moi. Hoi, hoi na. Matric pass hoise. Hoi, hoi. Aro ahi kene etu piche te Dimapur te bohise. Dimapur te graduate kurise na. Acha, etu ki colony thakisile Mokokchung te? Aungza ward. Aungza ward na. Oh, to Mokokchung to. Etu karne apni Mongsen bhal pa koa to etu karne ase to. Apni ke lukai thaka. Oh. Acha, to moi la aro family members khan logot bi eni ki kobole mon ase? Yes, ajikali specially YouTubers khan bishi ulai ase, alag alag jaga te. Aro YouTubers khan laga mane bishi followers thaka khan kunuba jaga te nahua rasta enia kobo, moikhan etu bi alag alag jaga te jamla wala bi moikhan dikhibole pari ase. Etu bhabna kuri kena sob manu ke same nasabo moikhan. Support kuri thakibo, kun ke moikhan support kuri ase. Kotha toh kun bhal ase, etu toh ending tak toh jabole ase. Etu karne toh para tak YouTubers khan nichu nichu osor te kiman ase, tahan ke bi encourage kuri lage na. Enika rasta te hoise koile toh enika popular nai kobe. Etia moi toh etu jaga te bishi manu para jani na thakibo. Toh by chance para tai kiba ekta galti hoise koile toh second te expose hoi jabo chance ase. So as a YouTuber moikhan bi bishi hushiar kuri bhal wala rasta laga kam kurile toh bhal ase koina etu koi thakibo. Etia moi la sathi ekta, eni friends he hobo na? Yes. YouTubers ekta Pekel, tai laga eni khobor ekta huni ase, apni para bi sai kena bi thakibo pare, news ekta apni para bi ki koi ase etu laga? Yes, Pekel tu Mon tai cyclist ekta thakise. Hoi, hoi, hoi. Tai YouTube shuru kura tu. Hoi, hoi. And Mon district te tai district district te or out of Nagaland te bi tai birai thakise. So etu bira tu Mon district te bi ekbar ahise. Hoi. Moi ke call kuri ase ekbar tu. Hoi. Ekbar log pabole mon ase. Like, moikhan collaboration kurise koile tu ekta ekta ke support ekta. Hoi, hoi. Aji moi jun kine log pai ase. Hoi. Same thing tai la wish thakise. Hoi. Etu time te moi time dibole tu para nai. And after that, Dimapur te ahi kena bi tai la request thakise. So, youngsters khan, kiman YouTubers khan ase, etia ekta ekta ke request kurile, madad mangile tu moikhan tu sob jaga te madad di na birai ase. Hoi. So, last time bi tai moi la ghor te ahibole time ekta khurise, ena kurina tai ahi kena interview ekta kuri kena promotion video ena kuribi, ami khan bi dikhi na thakibo, moi khan bi interact kuri kena. Hoi, hoi. Tai la life opor te bi moikhan dialogue mara laga etu ekta bi upload kurise. Tai la channel te bi, moi la channel te bi. Acha. And after that, etu incident ekta happen kura tu moi explain kurile nai. Kile details moi najane, and tai ke personally kotha kobo para nai. Hoi, hoi. Aro sob manu social media te ki karne etu tu ki hoise, etu tu sob moikhan dikhi ase. Hoi, hoi, hoi. Aro kiman hosa ase, etu tu malik khan hi jane. Hoi, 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 hoi. So etu karne ahibole din te moikhan wish kuri ase ki youngsters khan etia Nagaland te YouTubers bishi ulai ase. Etia moikhan para shuru kuri kena. So, para tak bhal cheez te mohan birabo lage. Hoi, hoi. So, ketia bia cheez te jaise, etu tu bishi wildfire ekta nisna hoi. Hoi, hoi. Etu mohan la society la niyam ekta ase. Hoi. Bhal kam kiman kurile bi etu tu aste aste growth kuribo. Aste. Hoile bi bia kam ekta nohoa cheez ekta tu olaise koile tu second te mohan ene viral hoi jai na. Hoi, hoi. Aru expose kurile bi iman osor ekta ase media platform te aha manu tu. Etu karne sob manu tai laga channel and every details koi kena moi ke bi hudibole shuru hoi ase. Hoile bi answer dibole nai moi. Why? Because mohan eki logote thaka tu nohoi. At the same time, tai ke personal etu la kotha opor te kotha kobo para nai. Etu karne etu hi kobole mon ase, dusra details to etu moi najane. Acha, acha. Aru youngsters khan, YouTubers khan ke encourage kuribole mon ase na, bia line te na birabo lage. Aru etia Isak Vlogs, Ambulance Vlogs na, ami Hoi, hoi, hoi. Iman tak viral hoise, etu laga jamla bi na. Hoi, hoi. To etu wajah sob manu para etia tai la channel tak bi down hoi jai ase, mohan dikhi ase na. Hoi. Etu karne share kuribole bhal, rasta bhal wala mohan uthai kena jaile tu mohan sob karne bhal ase koi kena na, etu koi di ase. Etu apni khan mati ase? Na, apni khan, so, Tinglim bi jabole time punchi ase, hoile bi ekta hudibole mon ase. Apni khan la viewers khan para bi sabole ase. Apni la face thumbnail te dikhi ase hoile ene na, to ki kobole mon ase? Yes, etu mohan hodai koi, aru viewers khan bi kuri kena ahi ase. Aji Murun Toll Chamre laga vlogs te ahi ase. Moi dikhi na apni khan sai thakise koile, please, that's my humble request. Support kuribo. Media para mohan connect kuri kena ase. Kiman ekta close te hoi ase. Etia tuli te ahile tai ke yat kore, tai ke mate, kam olaile bi tai assist kore na. Tai bi bishi humble aru bishi madad kura ekta ase. To ahibole din te sob jaga te cover kuri na paribo, ekjon duijon. Hoi, to yate phale la dukh tai cover kuribo, tate phale moi cover kuribo. So, ek society bhal hobo karne to mohan eki logote enia support kuribole bishi bhal ase koina moi la viewers khan sai thakise. Please don't forget to like, subscribe and share. Thank you, thank you. Aru ki, moi jin boha thik time te ki botai dibo? Ki hoise aru? So guys, tai yate jabole ase, yate jabole ase tai. Oh, ada. Acha. Okay. Ki? Oh. Chalo, chalo. Yate pochim rati aha rati bi yate rukhisu to. Ha. Aha rati bi yate rukhisu to. Hoi, apni call bi kora nai. Moi ekdam rati ghumai kena. Oh. Last te uthisu. Acha, acha. Achanak te kan bikhai na etu. Oh, ase, hoi. Oh, Tinglim Konyak. Maiki para kamai. Maiki para. Moi tu maiki khan yad kora nai. Ase, ase. Tere ko. To enjoy kuri ase, tuli te ahi kena. Aiya, etia jabole ase, thank you, aru na. Time time te pongji kena yate rukhe, moi duijon moi log pai thake, tai para assist kore. Thank you so much. Aiya. Aru next time ahile, ekbar to collaboration video banabo. Oh, hosa ase, hosa ase. Kunuba jaga te sightseeing karne berabo. Hoi, hoi. Jungle jai na kiba bhat khabo. Hoi, hoi, hoi. To free time howa time te moikhan ekbar to enika kiba kuribo na. Hoi, hoi. Aiya. Yate jabole ase de, sob manu para he Tinglim karne pray de madad kuri dibi de. Tai bishi kam bhal kura laga moikhan sob manu para dikhi ase. Tuli dibi yate aishile sob manu para tai jani kena ase. Etu karne. Ay, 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 ay. Oh, apni khan eki logote na? Acha. So early in the morning pongjibo. Oh, hoi. Oh, 3 baji, 4 baji te pongjibo. Oh, na? Oh, hoi. Kot kot te thakile, guys, enia social media friends khan toh enia ekjon para ekjon enia madad kuri enia, enia birai ase de, etu apni khan logot bi, family members khan logot bi koi di ase de. Oh, gari start hoi jai ase, etia toh jabole time hoi ase. Iman dur bi time bishi lamba jabole para nai. Anyway, driver mati ase. Oh, hosa ase, chalo. Oh, nei, naam ki asile? Loknath. Jo. Oi. Mengtu Chamyar in. Oh, etu, acha. Driver la mula to bari jai. Oh, yate kushi de moi na. Oh, jani lobo na. Thik ase, moi la subscribe. Nam ki thakibo? Nam tu Mohan hobo, aru moi la tu na, Chali. Oh, etu ase, etu ase. Etu ase. Nei. Chalo, chalo. Aya. Hai, hai. Aya. Hai. All time de aru ahibo. Ha? Eni connect kori thakibo. Okay, okay, sure. Bye bye, jabo dei. Okay. Thank you, sir. Okay, comments kori dibo dei. Okay, bye. Cho, tai chabole ase etia, guys, to moi bi etia jai jabo. Chalo.